Халғанҷы чылларда республикада хакас тілін паза культуразын хайраллап тилідерінҷе кӧп тоғыс апарылчатханы чир-суғҷыларыбысты чӧпсіндірче полар. Іди аал-городтарда хакас тілін ӱгренчеткен палаларның саны кӧптең кӧп полып одырча. Тілдең пасха олар хакас культура, литература тартылчалар. Саннар тілінзер айланза, хакас тілін ӱгренчеткеннернің 90 проценті Асхыс, Пии паза Таштып аймахтарынаң. Пӱӱнгі кӱнде ӧӧн хакас аалларындағы даа олғаннар орыс тілін полчатханнары хомзындырча. Школада 1975 чылдаң сығара хакас чонның кибірлеріне ӱгренҷілерні ӱгредіп одырғаннар. Уроктар, мероприятиелер пастыра ол тоғысты амға теере пір дее тохтатпин апарчалар. Пос кибірлеріне чарыдылған азых уроктар, аймах мероприятиелер удаа алғым тимнеп иртірчелер. Маргарита Гавриловна тоғызына чайаачы хачатхан устағҷы 1990 чылдаң сығара аймах программалар пасча, республикадағы аймах синде иртірілчеткен марығларда, гранттарда аралазып, хакас тілін, пос кибірлерін хайраллап халарынҷа ӱгретчілер ӧмезінең улуғ тоғыс апарчалар. 2012 чылда олар Хакасияның ӱгредіг паза наука министерствозының «Ине тілі хакас культуразының паза тілінің сӧбіре клубы» проекті утып алғаннар, аймах пасха мероприятиелер иртіргеннер. 2015 чылда Хызыл Харасуғдағы школаның устағҷызы Маргарита Гавриловна Байкалова ӱгретчілер ӧмезінең хада пазох ла Хакасияның ӱгредіг паза наука министерствозы иртірген грант мариин утып алғаннар. Олар сілкер айынаң сығара чыл тоозылғанҷа тоғынып, видеофильм паза книга сығарыбысханнар. Минің пу тоғынчатхан арғыстарым сидіктенгеннер тіпче, ну, андағ тема ал полғабыс. Хайда ол нимелерді, прай кирек нимелерді хайда таап аларға. Ол тоғынчатхан группадаң чыылызып, сағын алғабыс, полған аалларда хайди иртірчелер тойларды. Прай піліп алып, анаң хайди материаллар чыып сыххабыс. Хаҷан ол информаторлардаң чығла полғанда, кӧбізі ол тойдаңар хынығ нимелер чоохтағлап пиргеннер. Анаң піс сағын алғабыс че, орта андағ проектті адап алтырзабыс, ол проектті адап алтырзабыс. Аннаңар ам пӱӱн ол проекттің тоғызын, хайди тигі, продуктызы поларға кирек полған видеофильм и, ниме, книга сығар саларға. Пу тоғынғаннаң тоғысты кӧр полза, хайди тигі, Хызыл Харасуғдағы, Кічіг Мунактағылардаң, Большой Мунактаң, Соос пилтіріндегі пістің мында группада тоже кізі пар. Оларның тойлары сала кӧй арах иртчеттір. А анаң сағынчабыс, Аскизский район теен кӧр поларға. Аскизский районзар парғанда, 1 майдаң анда Казагашевадаң чоохтасхабыс та. Ол піске нимелердің хайди чарасха чӧрчеткеннерін, нинҷе чарас полҷаң, аны прай чоохтап, книгаға сух салғабыс. Кизласовсары чӧргебіс. Кизласовсары чӧргенде Нина Гавриловнадаң, олардың тойлары пасхох полтыр. Олардың хайда-да пасха тігі шорияға тӧӧй арах, шорецтер дее осхас, что ли, хайда-да Хакасияны тың тӧӧй нимес. Но в основном традициялары пар ох андағ ох. Иң не сидік сари пу, ниме, пу, хайди тигі, материаллар чыып аларға сидік полған. Аның ол материаллардаң олар, улуғлардаң чоохтап сурғлаза, но олар чоохтапчалар, піс піди турғабыс, піс піди турғабыс. Анаң ол прай піріктіргілеп алып, олардаң пір сценарий пазыбысхабыс, килісчеткеннерін. Анаң кӧбізі ол пу фильмдағы сценарий пістің Хызыл Харасуғдағы чонны, Малый Мунак теен, анда кӧместең анаң алғабыс, кӧместең Соос пилтіріндегілердең алғабыс. И анаң Большой Мунак кӧргілеп алып, меткілеп, анаң пір сценарий пазыбыс, фильм идібіскебіс. Пу тоғыста пір кізее тоғынарға сидік поларҷых. Аннаңар пу полысхан кізілеріме улуғ алғыс читірчем. Мында минің идеям нимес. Кӧбізі мағаа полысча минің туңмам, Нина Гавриловнаға алғызым читірчем. А хайди тигі, пірее чирде пістің, может, хайди научный тоғыс саринаң киліспин парча. Кӧбізі ол піске полыс пирче. Аннаңар мин ағаа алғызым улуғ читір пирчем. Кӧрбеен кізі аны пілбес. Минің кӧңніме кірген. Тоң тадарлар чоохтасчалар постарының тіллерінең. Пірдее хайди тигі актёрлар нимес, артисттер нимес. Пос чуртазының хайди кибірлердің, ол чоохтаан кізілердің сӧстерінең сығара, ол тойды пос сӧстерінең иртірібіскебіс. Но кӧп тоғыс иділ парған. Ам сағынчабыс, мының мындары чуртап, тоғынып парып одырза, хазых ла полза, ещё пірее ниме, может, тап сағынып, пу группадаң тоғынып, гранттарны ещё наа ниме кӧзіт пирербіс. Пӱӱнгі кӧзідібісте ол тоғысчы группаның араласчылары паза ӧӧн матырлар чарыхха сығарыл парған тоғыстары хоостыра кӧңнілерінең ӱлезерлер. Айран ізіп ал, балам. Син, оолғым, ноо ма, чалғызаан чӧрерге сағынчаң? Чох. Надо поздно, пар литті лига. Хынчатхан хыс чоғыл. Мин хызирға уғаа хынчам. Че ол минзер кӧрбин теҷе. Аны сураҷаң ма? Мин мының алдында пірдее сурабаҷаң. Пістің тадар чонның хынча, кӧңніңе кірче, ағылаға. Мин уже улуғап пардым. Меге полысчаң кізі кирек. Та, хызирка, хызирка, ол кемнің хызы полды? Туку кемнің ме ол? Орта хонҷыхтың ма? Я, я, аның. Ол най кӱл хыс. Мин аны кічігдең ала кӧр парим. Сірер хада ла ӧскезер. Піс аны пӱӱн тут килебістір. Праздник, праздник, хонҷаң. Пеер тур. Че син сағын, чағын ползаң. Ол нимес минің. Чахсы ол, кӧлік. Сазы хайдағ. О, хандыра, хандыра састығ. Че, алғаба, алғаба. Піс тее иди хонғабыс. Чуртаста андағ полҷаң. Иң сидіксініс полған маң чох туста хайди кізілер чыып аларға. Прайзы чӧптезіп, чӧптегілеп, но позын пӱӱн кӧргенде, пӱӱн пастағызын кӧрдіс піс ол фильмні, залдағы чонның прай кӧңніне кірді. Олардың кӧңніне кірген, значит, най хомай сурбидырзыбыс. Прайзы пістің пу араласчылар прайзы хайди тигі пір чӧпнең тудынғабыс. Мин сағынчам, піске тың аар полбаан. Маргарита Гавриловнаның тоғызында прайзыбысты чыып турған, хайди проект хоостыра суурынмалға. Піс же профессиональный артисттер нимеспіс. Піс кӧзіт пирерге сағынғабыс позыбыстың тадар тойын. Олғаннар улуғ класстардаң хызыҷахтар, Ольга Петровнаның клазынаң полғаннар. Олар, ну, олар чахсы, уғаа ӧрініп араласханнар. Олар кибірлерінең удаа танысчалар пістің. И олар андағ нимелерді удаа суурынчалар, палалар. И мында идӧк сӱрместер ӱргілеп алып, чазанып, идӧк пістің хадох анда парғаннар суурынарға. Школада даа пістің парча, мының даа алдында анда тоғыстар ирткен. Сас тойы, хайдағ той, хайдағ кибір иткен, прай олар хада суурын турғаннар. Оннағ даа открытый уроктарға андағ парлар пістің палаларның. Олар хынчалар андағ нимелер суурынарға. Пос чонының кибірін, хакастың Автордың позыбысты хайди тудынарға чон аразында, позыбысты кізінің хомайға сананмасха, піс оларны прай иди ӱгретчебіс кічігдең сығара. Піс пасхазынаң тинег чон нимеспіс, сіліг чонзыбыс. Пістің тілібіс пай, сіліг, аннаңар прай кічігдең сығара палаларны иди ӱгретчебіс. Мыннаң мындар сағынчам, мыннаң ох артых кинолар суурып одырарбыс, мыннаң ох хазыхтарыбыс пик ползын, 2016 чылда мыннаң ох артых пірее кибір кӧзідіп, тимнеп саларға, чоныбысты хайхадарға. Че, тахпахмаң. Иде палазын ой алғандай, илле сӱрмезең, чучап чапхызың. Ирге парчында айдахызың, ікі тулуңа ӱрет полып турарбыс. Ика. Итіс хомыстың ээзі поларзың, ипчі чуртты пик тутарзың. Ика. Тиңе, тиңе ӱрең. Тиң чуртас ползын. Пай чуртас ползын. Чахсы родха парчазың, хызым. Я, алғабасха. А пістің абазыныбыс кічіг абазын полар. Пайызы хайда, ну, сас. Чам, чыхчооның сас чулығы. Сас, ну, чулығы. Тайлар, кем анда? Маргарита Гавриловна минзер иблеп килген. Мин ыннабин турғам. Ну, тимненмеебіс азындыра, піс артист нимеспіс, ыннабин турғам, но парғам. Сур кӧргебіс. Абазын кізілер сас ӱрче. Ол абазын полып ойнаам. Сас ӱргем анда, андағ роль тӱскен миге. Чуртазымда истерге киліскен, хайди сірерге тигі, кізі тахпаған кізі, ол хайди сарнапча тип, всё равно сарнап полбинча. Хай пірее чирде позым сӧстерін кире сухлапсам. Анда тахпахтаңар сағынымда, ағаа чон ӱрчінде, надо раз тахпах тигі. Вот сағысха ниме кірген, аны тахпах тіп пиргем. Хаҷан даа искен сӧстер пар анда кізілердең чон. Хайди тирге, артист полып анда сурған полбаспын сағынғам, анаң ам пӱӱн кӧргенде, артистердең дее тың халбинчаттыр пістің тадар чоныбыс. Сынынаң чоохтанза, маттап морсындым пӱӱн киноны кӧр. Ылғанҷы хатхырдыбыс. Мағат махалығ, пӱӱн махтапчам. Мағат проект сағын мылтырлар. Мағаа тың чахсы полған. Кӧңніме уғаа тың кірген. Хам прай суурынған кізілерні кӧрзең, сынны артисттер ле хостыр. Анаң піди кӧр полза, ол чуртастың алылған кибірлер. Толғаны ла позы ол чуртаста ирткен, аннаңар аны и чоохтаныр. Суурнығы Маргарита Гавриловна чоохтаан. Ол піске сығдыратхан, піс апчағымнаң хада хыстың иҷезі-пабазы полғабыс. Анаң хайди посты тудынарға, хайди чоохтанарға, иҷезі, хыстың иҷезі, аны чахсы пілбин чатхабыс. Аннаңар піске сидік полған. Че андох піске чоохтап турғаннар, хайди поларға, хайди идерге. Пу иділ парған тоғыстаң мин тың поғдархапчам. Мин позым ам Улуғ Ноновта чуртапчам, а тӧреем Хызыл Хара Суғда. Хаҷан даа Хызыл Хара Суғдағы школа, мин ол школанаң поғдархапчам. Ам газетаны дее хығырза, ниме, «Ленин чолы», «Хакас чирі», «Хабар». Олардаңар кӧмес статья сых килзӧк, мин ол статьяны кизіп алчам. Хайда даа ползабыс, тӧреен чирібіс піди сабланчатханға ӧрінчем. Изеннер, хонҷыхтар. Тода хонҷых. Изеннер. Оғыр ит салдыбыс. Хайдағ оғыр ит салдың? От хыс оғырлап алдыбыс. Минің учы хызымның. Я, вот ол, и, хайди полды, ол кічіг ме анда? Кем чарасхан? О, хынызыбысханнар. Чиста кӧс пастыр. Ам? Ам. Хайди? Позы анзы чит пастыр. Сурығға парған. Позы парған ба? Позы, позы. Уже сас сӱрібіскебіс. 63 полды, хайди апарыпсыңар, 18 частаң толған. Посхамаң килдібіс. Ю, хайран, хайди ап чӧріпсіңер. Че, сӱрген чазағ андағ. Піліп аларға. Позы парған ма, парбаан ма? Отты піліп алазар, амох килер сӱрген чазағ. Сӱрген чазағ амох. Тайзы, харындастарының хада чит пар килер анда, сірер. Соғын нимес, хараңар, истіңер. Пірдее сизінмеем мин аны иди полчатханын. Сизінгем ох че сала, хайди-да халғанҷы туста оңдайы пасха полыбысхан. Ирге парарға килістір, но. Пастағызынаң ала пу хаҷан проект пасталғанда, мин, ниме, хорых парғам ол проекттең. Найлы, ниме, кізі кӧп кирек полған. Аннаңар піди сағызымда сағынчатхам, мынҷа кӧп кізі піс хаҷан даа чыып полбаспыс. Ну, пу син кізі араласханы, мин сағынчам, уғаа чахсы. Анаң хаҷан тоғыс пар сыхханда, ну, минің анда улуғ роль полбаан, ниме, хайди ол, хыстың пиҷезі поларға киліскен. Но аннаңар тың даа хайди-да, ну, хайди пу прай ол фильм, ол хайди пірдее тимнелбин парыбысхан. Алнынҷа піс чӧптес салғабыс. Кем ниме чоохтанар, кем ниме. Че олох туста пу чілеп ирт парыбысхан. Полған ла оңдай хоостыра, хайди киліскен хоостыра, иди чоохтанып, пу фильм пӱт парған. Ну и мында сағынчам, ну, піріктірібіскенде, идӧк ол монтаж хоостыра уғаа чахсы пол парған тіп кӧрчем. Пӱӱн кӧргенде, пастағы ла кӧрген кізілернің кӧңні чарых пілдірткен. Аннаңар сағынчам, пу фильм суурған ол тикке парбас тіп сағынчам. И аннаңар хай пірее нимелер читіре нимес парох, че олох туста ӧӧні пу прай саринаң, мин сағынчам, пиріл парған полар. Ни, прай піс мында хакас чонының ол хаҷанғы олаңай ла пӱтпеен кибірлерін мында читір пирерге кӱстенгебіс. Мин позымның кӧңнімнең паза позымның палаларымның кічіг парғам анда суурынарға. Олар постары тоже пілгеннер, хайди той иртірче тадар кізілернің. Палаларды ӱгретчем, чтобы олар пілгеннер, хайди ноо ниме иртірілче. Тойдың арада нимес, пасха нимелерде тоже. Пірее обрядтарда участвовать полчалар олар, кӧп ол повязан чаламаларда. Ну, тоже уғаа палаларым уғаа кӧрчелер, что кӧп надо пілерге постың кибірлер. Кізілер, кӧзіңні кӧшкіре, одаң сарығ пілченің, пілбезінің, міне, тоошпах сал пирдім, міне, малты. Ольга Петровна. Че, алғам, кӧзің кӧзі. Ольга Петровна, бер киліңер. Кӧлік кӧзі полтыр. Туразы чолығы полар хаҷан даа. Отың от. Аалның чуртағҷылары паза улуғ частығ ағаа-ууҷалары кӧстігні ідӧк хайығ чох артыспааннар. Тӧӧй кӧс чіли. Мының алнында андағ полған. Хаҷан хыс, ну, тағны пастағы кізілер хонҷаң полған. А сірер че постарың хайди хоных хонғазар? Ідӧк хысты оғырлаазар ба? А піс чоохтазып алғабыс. Пістің Состойында минің чулғаннар ох. А пістің дее чыыл парча тадарлар. Хаҷан той Состойы итчезің, ол туғаннар киліп, анаң олар ох сас Сасыпча, чииттер чыыл килче, анаң пут хабағҷы. Путты палғап, анаң тастаҷаң кізілерге. Анда иди ох полған. Мында кӧзіт чатхан оңдай. А хаҷан ниме той полчатса, сап чатхан тоже орта. Ипчіні дее саппинча, ирле кізіні сапча. Очы харындазымнаң тоже сурынчабыс, пістің хысха пала чииттерге полыс пирзіннер. Тӧзек-частыхтаң сурынчабыс. Ойлап чӧрҷең ат пирзіннер. Эдіс-хамызыс ползын чіҷең, мин чӧрҷең. Мині, меге хур тудыштадылар, хызымны алғыбыза хат пеер алды. Кой, піди, піди. Хызымның туразы кӱнҷілеп чарызын, туразына толдыра пала ӧскіріп одырзын, хыста ӱс хати сабам. Ӱзінҷізі тастазам, кем плазып алар хурды, пу хурды. Тураң айсылап, сытырап турзын. Палаларды ӧскіріп одырыңар. Сазың хыралғанча, тістерің сарғалғанча чӧріп одыр, хызым. Маңат суртырлар. Орта, кӧп хырай орта. Мин ол ағасха ачындым, сазынайдаң тартханнар. Надежда Архиповна мағат ойнап, орта апарча. Худағай полып, прай сурағ ниме. А ниме? Только мында саба мин ниме сизіндім. Харындазы, хыстың оолды харындазы, хыстың харындазы саппинча. Хыстың тайызы, куйызы. Олар нигелері сапча. Ам ниме, мындағы клуб нимеде той салчалар. А пістің времяда иди салбаҷаңмыс. Прай кізі позының тӱзінде. Кӧрерге хапсыхта. Чахсы кирек ол. Ну, орта парчалар. Тоғысты кӧріп, кӧңніме кірген Моминнің сари. Меге хынығ полған, пістің кізілер анда хайди тигі, кинода араласчалар анда. Мынағы чуртаста піди кӧрчезің, олар пасхалар, а мында хайди-да пасха саринаң постарын кӧзіт пиргеннер. И оларны кӧрзе, хайди-да мынағы артистернің халбинчалар. Мындағ тоғыстар, мындағ удаа полза, піди мағат полча, пістің чииттерге, ӧсчеткен палаларға, ну, пос кибірлерін, чтоб пілгеннер же. Вот анзы піди кирек. Вот мин сағынчам, ол мағат ниме, кем андағ ниме сағын алған же, кем андағ проекттер итче, ниме иткеннер. Мағат тоғыс, кирек тоғыс. Аннаңар чӱрегім толдыр салғам, уғаа ӧрінчем, что пістің, минің аразымда, минің чуртымда, я, мындағ кізілер урунча мағаа. Олардаң мин ӱгренчем. И пу тоғыс мағаа идӧк ӱгредіге. Аннаңар, что мин позымның палаларымны ӱгреткем. Ам проекттің тоғызы тоозыл парғанда, хайди тигі, сала, мынаң андар чол ачых кӧрінче. Хада тоғынған кізілер прай чоохтағлап пирді. Хайди полды піс пу проекттең чахсы сарин, и прайзының истіп алдым мин, проект чахсы ирт парды. Аннаңар сағынчам, мынаң андар хазых полза, пасха даа проекттерде аралазып, Хызылғара суғды кӧдіре-кӧдіре алып чӧрербіс. Пурунғы кибірлер ундудылчатхан туста ізенерге халча, мындағ чарыхха сығарыл парған тоғыстар чоныбысха паза ӧсчеткен тӧлібіске хайди даа туза ағылар.